Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, kuv lub npe hu hais tias Joe. Kuv yog ib tug neeg nyob rau hauv Bangkok, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd thaum nkawd hluas ces nkawd nyias tuaj nyias qhov chaw tuaj. Nkawd tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv Bangkok no, nkawd sib ntsib ces nkawd tau sib yuav, ces thiaj li muaj kuv nyob rau hauv Bangkok. Thaum ntawd kuv tseem hluas, tau li 15 16 xyoo los lawm. Thaum ntawd kuv yog ib tug me nyuam tub uas muaj ntsis txog txoj puab, kuv xav xav paub thiab xav pom tag kev heev. Thaum ntawd yus tsis tau pom thiab tsis tau ntsib dua ces yus xav xav paub hais tias hauv ntiaj teb no nws puas yuav muaj dab tiag. Rau qhov hais tias kuv saib movie thiab kuv hnov lawv piav txog dab hais tias niam txaus ntshai npaum ub npaum no, tiam sis thaum ntawd yus tsis tau pom thiab tsis tau ntsib dua ces yus yeej tsis muaj txoj kev ntshai li. Kuv thiab kuv ib co phooj ywg peb, yog hais tias peb hnov tias lub tsev twg nws haunted, ces peb mus xauj lub tsev ntawd. Yog peb hnov hais tias qhov chaw faus faus neeg twg los yog lub graveyard twg es neeg ntsib ntsib los peb mus qhov chaw ntawd. Peb ua txhua txhua yam kom peb pom thiab peb ntsib, tiam sis kuv nrog lawv ua ua los kuv yeej tsis tau pom thiab tsis tau ntsib dua. Thaum ntawd ces yog thaum twg kuv muaj summer break ces kuv yuav pais saib kuv niam tais thiab yawm txiv lawv. Yog hais tias nws yog qhov short break no ces kuv txiv lawv coj kuv mus saib pog thiab yawg, ho yog qhov summer break es nws ntev ntev me ntsis ces lawv coj kuv mus saib niam tais thiab yawm txiv. Thaum kuv mus nrog niam tais thiab yawm txiv nyob summer break ces kuv thiaj li cog tau ib tug phooj ywg, nws lub npe hu tias Dev. Dev lawv tsev neeg tsis tshua muaj ces Dev niam thiab Dev txiv nkawd pais ua hauj lwm lawm, ces Dev thiaj li nyob nrog cov hauj sam tos lub temple. Nws tau raws cov hauj sam lawv thov mov rau ub rau no thiaj li muaj noj. Ces kuv pais cog tau phooj ywg nrog nws ces vim hais tias nws nrog hauj sam lawv taug kev rau ub rau no thiab nws nyob tim lub temple ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, koj raws hauj sam no mas tej zaum koj paub tias qhov chaw twg muaj dab es coj kuv mus nrhiav soj. Ces txhua txhua zaus thaum kuv mus nrog niam tais lawv nyob, thaum twg tsaus ntuj es niam tais thiab yawm txiv nkawd pw tas lawm, ces kuv mam dhia tawm hauv qhov rai, wb mam maub mus tej qhov chaw uas nws xav hais tias muaj dab. Tej zaug ces wb mus tej lub cemetery los cov graveyard, yeej pom thiab tiam sis pom li laim muag xwb, pom zoo li leej twg taug kev ceev ceev dhau tod lawm xwb, tsis pom kiag tseeb tseeb ces yeej ua rau kuv tsis tshua txaus siab li. Ces kuv tus phooj ywg Dev nws thiaj li tias, li ntawd ces yeej yog lawm los mas, tiam sis kuv hais rau nws tias tsis pom kiag tseeb tseeb na, ces tej zaum nws tsam yog tej nplooj tej cua tshuab tej no xwb. Wb ua ua li ntawd tau ob peb xyoos, ces muaj ib xyoo ntawd thaum ntawd kuv muaj li 15 16 xyoo, kuv tau muab kuv tus phooj ywg ntawd nws tso tseg ces kuv rov qab mus kawm ntawv. Ces thaum txog summer ces kuv rov qab mus saib niam tais thiab yawm txiv nkawd. Ces hnub ntawd ua li cas niam tais coj kuv mus hauv lub temple es wb nqa zaub nqa mov pais pub rau hauj sam noj li ntawd. Thaum kuv mus txog hauv lub temple ces thaum niam tais pais ua tej hauj lwm ntawd kuv thiaj li ncig hauv lub temple ntawd pom cov hauj sam lawv ub no, tiam sis tsis pom kuv tus phooj ywg Dev li. Ces kuv nrhiav nrhiav ib pliag tsis pom, ua cas tsis pom nws li ne. Ces niam tais twb mus tsev lawm tiam sis kuv tseem tsis tau mus tsev vim tias kuv tseem nrhiav nrhiav nws. Kuv nrhiav nrhiav rau ub rau no ncig ncig hauv lub zos ib pliag ua li cas tsis pom nws ces yuav tsaus ntuj kuv thiaj li yuav tsum tau mus tsev lawm, rau qhov hais tias niam tais thiab yawm txiv nkawd lawv tsis xav kom kuv tawm thaum tsaus ntuj. Ces thaum kuv taug taug kev mus yuav txog tsev, ces kuv hnov ib lub suab xuav kauv los nram qab los, ces kuv thiaj li muaj ntsis npau npau taws ces kuv tig kiag mus, rau qhov hais tias lub suab xuav kauv no kuv yeej hnov tas li, thaum twg nws tuaj ntsib kuv ces lub suab no yeej hnov ua ntej. Ces kuv tig kiag mus ntsib nws ces kuv twb yuav luag tsa tes ntaus nws hais tias nws pais khiav nkaum rau qhov twg ib hnub no lawm. Ces nws luag luag rau kuv ces nws hais tias, thov txim os, tus xib fwb hauj sam nws muaj ib txoj hauj lwm rau kuv ua ces kuv thiaj li ua ua txoj hauj lwm ib hnub es thiaj tsis tau los ntsib koj, tiam sis kuv yeej hnov tias koj tuaj lawm. Nws hais rau kuv ntxiv hais tias, yog li ntawd hmo no no koj puas xav mus ua yam li qub es pais nrhiav seb puas pom dab? Ces kuv thiaj li tias ua li ntawd los tau. Ces kuv thiaj li mus tsev lawm. Ces hmo ntawd kuv mus da dej noj hmo tag, ces thiaj li mus pw lawm. Ces thaum mus pw, niam tais thiab yawm txiv lawv pw tag lub tsev ntsiag to lawm ces kuv nyob nyob tos ib pliag ces hnov lub suab xuav kauv ntawd nrov nraum zoov. Ces kuv thiaj qhib qhov rai ces kuv thiaj li mam nqis saum qhov rai mus nrhiav kuv tus phooj ywg ntawd. Dev nws coj kuv hla ib lub liaj, ib thaj liaj teb nplej mus rau ntawm ib txoj kev. Nws yog ib txoj kev uas nkhaus nkhaus, ces ntawm txoj kev nkhaus ntawd nws muaj ib lub me nyuam teeb nyob rau qhov ntawd thiab ua kom yus pom txoj kev me ntsis, tiam sis kuj tsis pom pom kev heev heev. Ces nws hais rau kuv hais tias qhov chaw no mas yog ib qhov chaw uas dab tsi heev, rau qhov hais tias muaj xya leej los tuag rau ntawm txoj kev no, vim nws yog ib txoj kev nkhaus, es thaum tsheb los ces tsheb tsis tshua ceev faj ces lawv npleem ces lawv ntog. Wb mus nrhiav tau ib qho chaw nkaum es xauj txoj kev ntawd. Dev hais ntxiv hais tias hmo no ces koj yeej yuav ntsib xwb xwb li ntag. Thawj thawj tug uas wb yuav ntsib no ces yog ib tug tij laug nyob rau hauv zos no. Nws caij tsheb los, nws caij nws lub motorcycle los es nws ntog. Ua li cas nws hais li ntawd tag tib pliag xwb ces taug kev pub tom ub los ib tug dub nciab los ntag lauj. Nws los los ib pliag tshwm kiag ntawm lub teeb es lawv muab taws rau ntawm txoj kev ntawd, yeej yog ib tug tub hluas ntag. Tiam sis ua cas tus tub hluas ntawd lub tej ris tej tsho ntuag tag, ntshav mas los li hos, sab ntsej muag ntawd ib sab ntsej muag ces pluav tag, ntsoog tag, zoo ib yam li hais tias thaum tus neeg es nws ntog lawm es zoo nkaus nws muab nws lub ntsej muag coj pais swb txhiav rau txoj kev av ntawd, ua rau nws sab ntsej muag ntawd ces lwj tag pom tag tej sab hauv li. Thaum kuv pom kiag tus neeg ntawd los yog tus niag dab ntawd, ua rau kuv ceeb ib plhaws yoob tag, kuv cia li ruam tag tsis paub yuav xav dab tsi li. Kuv pom kiag tseeb tseeb ntawm kuv lub qhov muag hais tias dab muaj tiag lawm ntag. Thaum ntawd kuv ntshai ntshai heev, kuv hais rau kuv tus phooj ywg hais tias kom wb cia li mus tsev. Ces tam sim no pom tus niag dab hluas ntawd, nws taug kev mus taug kev los ncig ncig qhov chaw ntawd zoo ib yam li hais tias nws tab tom nrhiav nrhiav dab tsi. Ces kuv ntshai dhau lawm ces kuv tias wb tsij mus. Tiam sis kuv tus phooj ywg ntawd nws tsis kam mus ces nws hais rau kuv tias, tos mas, twb pom tsis tau tag maj mus dab tsi. Tus yuav los tom ntej no ces yog ib tug txiv hlob nyob hauv zos no. Kuv xav hais tias tej zaum tus txiv hlob no nws mag tsheb muab nrau tuag rau ntawm qhov chaw no, tib pliag koj yuav pom xwb. Nws hais li ntawd tag xwb ua li cas tib pliag ntshis xwb cia li rov qab los ib tug, maj mam taug taug kev los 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 tshwm kiag ntawm lub teeb ntawd thiab. Ib tug thaub yeej nyob li ib nrab neeg ntawm ntawd lawm ntag, lub ntsej muag mas o o ntsuab xiab xwb. Tus ntawd ces nws cia li taug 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 kev los, ho tus niag tseem nyob ntawd los zoo nkaus nws tseem taug kev mus taug kev los nrhiav nrhiav dab tsi. Ces tus laus ntawd nws cia li los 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 ces los dhau lawm. Kuv ces thaum ntawd ces kuv twb tshuav khiav los tsev lawm xwb. Tiam sis kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv tias, tos tib pliag ntxiv thiab, twb tsis tau txog xya tus koj mag mus tsev luaj dab tsi, koj twb xav xav paub hais tias dab muaj tiag ne. Thaum ntawd kuv ntshai ntshai, kuv ib ce mas tshee na xwb, hais rau nws hais tias, tam sim no kuv ntseeg tias muaj tiag los mas wb tsij mus tsev os. Tiam sis nws co co taub hau ces nws hais tias, tib pliag no ces tseem muaj peb tug me nyuam yaus ntxiv thiab, rau qhov hais tias lawv muaj ib lub bus thauj thauj cov me nyuam yaus es lub bus los ntxeev rau qhov chaw no, es muaj peb tug me nyuam yaus tau tuag qhov chaw no lawm. Nws hais rau kuv hais tias nws hlub hlub cov me nyuam yaus ntawd, ces nws yuav qhov noom tuaj tso rau qhov chaw no es nws hais tias muab rau cov me nyuam yaus ntawd noj. Tib pliag xwb ua cas hnov zoo yam li ib lub tsheb ntog, es koj yeej hnov lub suab zoo yam li tias thaum nws brake es hnov tus brake ntawd nrov nrov thiab hnov zoo yam li dab tsi nrov poog poog kij koog kij koog ntawm kev ntawd, thiab hnov zoo yam li hais tias thaum lub tsheb es nws kiv nws ntxeev thiab nws swb raws txoj kev, tiam sis tsuas hnov suab xwb, tsis pom dab tsi li. Tib pliag ntawd xwb ces hnov suab quaj. Thaum ntawd kuv ntshai dhau lawm ces kuv tsis tos tos nws li lawm, kuv cia li tig kiag rov qab hla lawv qhov liaj teb ntawd los tsev lawm, ces nws thiaj li raws kuv qab los. Cov niag ntawd lawv tsis pom wb ces lawv kuj tsis raws wb qab los. Ces wb los los yuav txog tsev ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, phooj ywg, ces kuv tig mus ntsia nws ces nws hais rau kuv hais tias, ua koj tsaug as koj ua kuv phooj ywg. Kuv yog ib tug neeg muaj ntsis txom txom nyem ces tsis muaj twg kam ua kuv phooj ywg li, tiam sis koj tsis zoo li lwm tus uas saib tsis taus kuv es koj ua kuv phooj ywg es kuv ua koj tsaug. Ces kuv hais rau nws hais tias tsis ua cas rau qhov hais tias kuv tsis muaj phooj ywg li thiab kuv tuaj no kuv nyob ib leeg xwb, es yeej ua koj tsaug thiab uas koj ua kuv phooj ywg. Ces kuv thiaj li rov qab nce mus saum niam tais lawv lub tsev, ces kuv rov qab mus pw lawm. Thaum kaj ntug ces niam tais los tsa kuv, niam tais los tsa tsa kuv ces niam tais hais tias kom kuv nrog niam tais mus tom lub temple es pais tham npus los yog pais nqa zaub nqa mov rau hauv sav noj pais ua tej kev zoo ntawd. Ces kuv hais tias kuv tsis xav mus, ces nws tsa tsa kuv kom kuv mus kom tau ces kuv ua tsis tau li cas kuv thiaj li sawv nrog niam tais mus lawm. Ces thaum kuv mus txog tom lub temple ces kuv thiaj li mus xa tod xa tod yuav pais nrhiav kuv tus phooj ywg, tiam sis niam tais hais rau kuv tias nyob twj ywm tib pliag tso xib fwb hauj sam lawv prayer tag los mam mus no. Ces kuv thiaj li tos xib fwb hauj sam lawv prayer tag. Thaum wb nqis saum lub temple los, niam tais hais rau kuv hais tias, me tub, ntshe xyoo no ntshe koj yuav kho siab heev pob. Ces kuv hais rau niam tais tias koj siab ua cas na? Ces niam tais thiaj li hais tias, vim hais tias koj tus phooj ywg Des nws twb xiam tau peb lub hlis no lawm. Kuv ceeb ib plhaws ces kuv thiaj li teb kiag rau niam tais hais tias, nws niam tau xiam na, nag hmo kuv twb nyuam qhuav nrog nws mus ua si. Thaum kuv hais kiag li no tag ces kuv paub hais tias kuv hais yuam kev lawm, ces niam tais nthe kiag kuv tias, nag hmo, nag hmo dab tsi, peb ua dab tsi? No ces kuv thiaj li piav qhia niam tais hais tias nag hmo es Des twb tuaj coj kuv wb mus ua si. Kuv kuj tsis qhia rau niam tais hais tias nws coj kuv mus ua dab tsi, kuv tsuas dag hais tias nws coj kuv wb mus taug kev ua si xwb. Ces niam tais thiaj muab kuv cem cem, niam tais thiaj tias, koj tus phooj ywg no nws twb xiam lawm na, koj tsis txhob mus ua tej ntawd, tsis zoo. Ces muaj ib tug niam tais pog laus nyob ze ze ntawd thiab, nws hnov wb tham ces nws thiaj li nrog wb sib tham thiab nws thiaj li los hais rau kuv hais tias, yog mas me tub, Des ces Des yeej tag sim neej tau peb lub hlis no lawm. Txhua leej txhua tus los yeej khuv khuv xim nws kawg, nws yeej yog ib tug neeg zoo, nws pab pab peb cov pog laus hauv zej hauv zos no ces neeg yeej hlub hlub nws, tiam sis khuv xim kawg qhov tias nws xiam lawm. Thaum ntawd kua muag cia li ntws rau qhov hais tias kuv tu tu siab heev hais tias kuv tus phooj ywg tau tag sim neej lawm. Kuv mam xav txog nws cov lus nag hmo nws hais rau kuv hais tias ua tsaug qhov uas kuv ua nws tus phooj ywg. Hmo ntawd niam tais wb rov qab mus tos niam tais lawv tsev ces kuv pw ces thaum ib tag hmo dua li ntawd, kuv rov qab hnov lub suab xuav xuav kauv dua, ces kuv thiaj li qhib qhov rai saib, ces sawv kiag deb deb tod ces yeej yog Des, kuv tus phooj ywg ntag. Nws yeej tseem ua nws lub ntsej muag luag ntxhi rau kuv. Kuv nco nco nws kawg, kuv yeej hlub hlub nws kawg li thiab. Kuv quaj quaj tiam sis kuv muab qhov rooj qhov rai rov qab kaw rau, kuv tsis tawm mus nrhiav nws. Nws kuj tsis hu kuv, nws tsuas yog los nyob ntawd xwb. Niam tais hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob mus nrog nws ua si rau qhov tias nws yog dab lawm, kuv yog neeg, yog kuv ua li ntawd tsam kuv ho tau tag sim neej thiab. Thiab yog kuv tseem nrog nws mus ces zoo ib yam li hais tias tseem muaj ib qho dab tsi khuam nws cia, tsam nws ho tsis tau mus thawj thiab thiab. Ces nws los xuav xuav kauv li ntawd tau peb hmo nkaus, ces tom qab ntawd ces ntsiag to lawm, kuv tsis pom thiab kuv tsis ntsib kuv tus phooj ywg no ntxiv lawm. Tau li 15 xyoo no no, txhua txhua zaus kuv mus hauv temple, pais nqa zaub nqa mov rau hauj sam noj tej no, ces kuv yeej xav txog kuv tus phooj ywg no.